Un diwrnod, roedd Lleucu yn cerdded lawr y stryd. Pan welodd hi anghenfil blewog praff yn gorwedd yn ganol y ffordd. Nad oedd hi'n yn siŵr ai oedd yr anghenfil yn dirweddol yn naturiol. Enghraifft, ai oedd ein wedi ei cipiwyd oddi wrth rhyw coedygoedd glawedig oddi wrth rhyw glwad trofannol, neu ai oedd anghenfil wedi ei creuwyd oddi wrth mwydion papur neu pastbwrdd ac wedyn wedi ei beintio yn liwiau dirweddol. Ac os oedd yr anghenfil blewog praff yn anghenfil dirweddol, nad oedd Lleucu yn siŵr ai oedd yr anghenfil yn cysgu neu yn farw, achos roedd ei yn unig yn gorwedd ar y canol y stryd, heb symud o gwbl, neu ai oedd yr anghenfil yn ffug wedi ei creuwyd oddi wrth y mwydion papur neu pastbwrdd ac wedyn wedi ei beintio yn liwiau dirweddol. Nad oedd Lleucu yn siŵr ai oedd y anghenfil rhyw fath o ystryw cyfrwys i greu rhyw fath o atyniad ar y stryd, fel rhyw fath o'r hysbyseb ar gyfer rhyw cwmni neu cynhyrchiad. Wedyn cyrraeddodd rhyw fath o benhedygwr ar yr olygfa. Roedd yn edrych fel rhyw fath o teicwn, gyda'r ffon yn ei law ac hefyd chwarddiad yn ei llais. Hefyd, roedd yn amlwg yn siaradus iawn, yr holl amser yn ceiga yn hiwaldol, gyda'r torredd o gystrawen neu cymhleth. Siwmai diwydodd Lleucu iddo fe, ga i benthyca dy ffon. Gallwch, atebodd fe, ond pam, ac er fy pa rheswm? Cawn ni weld, atebodd Lleucu. Gyda hynny, cymerodd Lleucu y ffon oddi wrth y benhedygwr, a cherddodd hi hyd at yr anghenfil oedd yn gorwedd yn ganol y stryd. Wedyn, dechreuodd hi i pwtian yr anghenfil gyda'r y ffon i wirio ai ydy yr anghenfil yn greaduriad go iawn neu rhyw fath o cerflun. Gwneithwyd oddi wrth mwydion papur neu pastbwrdd. Och yn diswta dechreuodd yr anghenfil i chroncio. A dyna ni, dywedodd Lleucu. Ers ni'n wedi gwirio mae'r anghenfil yn greaduriad go iawn, ac yn bellach mae'n greaduriad go iawn yn fyw. Wedyn, adferodd Lleucu y ffon i'r perchnogwr priodol. Diolch yn fawr, dwedodd hi i'r benhedygwr. Wedyn, datblygodd dadl brwd ac angerddol ymysg y tyrfa oedd wedi ei casglu o gwmpas yr anghenfil biliol. Roedd rhai ohonyn nhw yn dadlu gyda angerdd gwynias, taw y dylent nhw dala yr anghenfil ar gyfer astudiaeth gwyddonol. Cyn ei ddeffro a dianc, roedd rhai eraill yn y terfa llawn o negadyddiaeth am y syniad, gyda'r chwarddiad yr holl amser. Beth ydych chi'n yn meddwl? Gofynnodd Lleucu i'r benhedygwr. Wel, atebodd y benhedygwr, dwi'n meddwl y fod yr anghenfil rhyw argoel
o ryw drycyn neu dywydd drycynog. Felly, efallai, y peth gorau yw i adael lonydd iddo fe. Ar y foment hynny, sefydlodd cleici taw symlrwydd o syniad ac anwyldeb o ateb. Weithiau oedd yr ateb gorau o'r gwbl.